the way wafika wadelela ngakhona usenona eMadlanga. Guys, bongafunga ukuthi uhlakaniphile. Kana hhayi akakahlakaniphi. But wamdela ngale ndlela leyo angangayicabanganga. Hello guys, sanibonani and welcome back to my channel. Phela sekunjalo kuthiwa lo bekaphethe ama-Hawks ase-KZN uGeneral Senona useqoshiwe, usesuspendiwe, usemisiwe emsebenzini wakhe. Kuvumbuka kanjani lokhu? Kuthiwa uzame buya le emsebenzini wakhe, nekafika lapha wangena wa-breach-a all the security protocols ekumele awalandzele before angena kule ndzawo. Akazange arejiste igama lakhe, akazange asayine, akazange afake ngisho i-fingerprint ukuthi avumeleke ukuthi abe phakathi, like something to trace ukuthi la Saturday kwaba nasibani nasibani. Base uvele wangena nje wathi phakathi inside. After ending ngathi laphana kusemdlalweni abalama-Big Five ase-crash. Nango-ke phela uGuy uvele wangena wathi phakathi e-office wathi ufuna i-device yini le ngakaye lapha kule laptop personal wathi akafuna kuphuma nayo. Wathi uvele wafika wapaka imoto across the road, nakasuka lapho wathi straight phakathi e-office. Wandlulela wama-security wangawaboni, kwathi kusenjalo yena so-actisa kwemuntu lo ngathi uyakotshontsha le. Kwavele nje kwathiwa hey baba akavumelekanga lapho. So if mangabe kude la ekufihlayo akangaze anyonyobe ayothatha lawa ama-device emakoneni. Yena ngabe ulinzile wahamba wothatha kahle. Cause lawa ma-sign ukuthi akekho msulwa. Yini le engaka bafuna kuyitshontshela le laptop le. Athi mase kayitshontshile athi ilahlekile le laptop. Mina bengekho ekathathwa ngimi ngishiye la. Phela cause nawungaregister ngaligama lakho bobona ngani ukuthi bekunawo. So guys, yena vele utibona ngathi uphethe. Uyadendela kana kanti ukuthi nyalo kulida umkhwanazi. Azimshayele entanda guys, uMr Sam Mkhwanazi Nhlanhla ukuthi hayibo. Waze wadela nabo just that ngoba vele one thing for sure about ama-comrades ayabhekelana. Dova bathi naye so ubuyelile so uhleli lapha uyasebenza. So guys, kuningi makusile emzansi. That's the end of our today's video. Please like, comment and subscribe. Ndonibona ku video elandelayo. Bye.